Ce joli chien va copier tous vos mouvements. Je suis une théière, ça c'est mon couvercle, ça c'est mon anse, ça c'est mon bec. M'avez fait une offre qui pourra pas refuser. Un petit mot pour le public. Ce chien-là, il n'y a pas d'allure. Merci. Faites pas opérer vos animaux. Bonsoir. La cigounette. Oh oui. Les paparmanes s'en vont.